Tuan nai juo janyo nai namu abana de nai kagasan laurang katiku nanta ado bana irang katiku nanta ado kang kurai taji ado bana kakurai taji singgah makan dalam pasar iyo di pasar piang mana muabanare nai bapasan urang lalu nanta ado banau rangana lalu ta ado nantampi ati ado bana nantampi ati nanana jauh ama kota kana pamengan nurang di pangakan ala Tuhan ya juo janyo ai Tuhan dan aja janyo walai namu abanarin naik kagasan laurang katiku nanta ado bona urang yokatiku indah luka kurai taji ado bona kurai taji indah masuka dalam pasar dalam daerah pariaman harinan sedang buku aduh ay namu abona wa abaposan murang nawan lalu nanta ado bona rana lalu ina adoka tampe ati ado naka jompe ati ala jauh amang kota kona denarame porui dan kaluaran angan-angan ina juo la tuan dena juo janyo alai la di manyo kini Tuan dan jualan alai la tabang si bangau putih alai go di lanta tanga sawan na pinjai ipana bang abaywa di bodi baywa patati go labungo si lancuang mato ari narang ambi aka tungga apaga ede edawan dang kanamila labako congjo kaina putih di bali apa-apa nana sabila samalamai dalam aku buala datang malaikai nana batanyo apolata nyo kata jawe gurau joda wana nana takkan nadi jecali ala ai kasihku
Walai kalua sakali nako bapangkam indak kamandi kota kamandi basuami ko baladang kata narat tak batan nampak warang asuli dori sinan talang lima ampayana bajoa asakali nako bapantang indak kajadi kota kajadi main sajo ko berang abak joa mak bajalan jauh melaki to di rantau ni yang di langsuangan lenai dena di nyoden Oya lapi aman bapa gajira jira bapa gajo injalu luambia pamagala ladang bayi sila domudo para ubi tapi pijalan pakai pido mane awa indah angin maki songo tau na piye lo abataru tarang pada mangi chota wudu iswana nyina manang guangan nanya lain nasai Walai tasabu ilua nanti go pertama lua tanah datang kedua nyalua agak ketiga lua 50 ke ampe padang piam manasan tungga mage jabang abang beni danga kamila burung paminan da ulunya kini lelape dari sang kabar liang karimbo dalam parintang atina rus biasa dibari makan untuk isu ababalik pulang muda dan juoja Walai masak candonyo buah salah dimakan taraso kali tapi borak mambuang dek sangai panataraga di ansua makan sangai kali kadi ipangakan tapi dia salah konan nan wedo baragadang ati cu badak latibo urang kabaran le awak dulu dicari urang baru gulai mangga lagak barabui urang masukkan baru tai dang tangga rumah badan tasisia dari kawan di manyo kininyo Walai agyala kanda ada datuk pagurau dari lasi ketigo giriak diminta nyo manangisan dua jopari wak marato piriang minta nasi tukang sandu anyo nanta adole nyai dena dinyoden dan dinyoy rambong di paninggan biarlah kami badenang kalau jasip enang kamalang cindua diminum katulangan paek kawe janyo Ayala cak film lari gonori ya urang manonton wak manonton masuk di balik kacang orang pilih main lampu lama tiba mana tu sabala suhu tepuh hati dalam film kumpu kirona minyak bain Intai ada semuanya sana punya rumah rone orang lampu ni di bawah tu lokal cikar kabel putih lampu anyo mati tekan aja lampu tunggu kasurui badan lama duka tode Allah badorong mana bahkan dak tigosa sapilina bagurau samalam ko banyak banawa nita lain anyoina sampai hati kulati borokok dalam Langgal sakawati kawun tua awak kirorang dapuan wa minta nyode awak enaman cami ayam di badi lakataran nak kerumpun botung batal dua nyotuan dan ajuwadan